Bendisatsho ke fethu ne, yabo laa kaka yona caba ive ngezaa kaka, xelelwe zezaa kaka uba kukho ezi kaka zinekaka phaa. Ngoku ufika laa kaka le, bona mas laa kaka le ithengisa ways le mani, ya laa kaka, fika laa kaka phaa fethu. Yeah, le kaka andicingelanga uba izawufika ngekaka kwalaa kaka fondini. Yeyi qoma sendisoyika, yeyi fondini ndibambe umzimba nam. Qha hayi ucaba noko ezaa kaka phelile ikaka kuzo ngoku, yabo. Hayi sadwadla phaa fondini, yeyi qha bone laa kaka yezi ezi weyi zakhona fondini, ezi nto zixhonywa phaa phezulu. Ya ke xhonywa ezaa weyi laa kaka. Yho, hayi sahlala grand phaa, sahlala sahlala sahlala. Ngoku kwazofika laa kaka leya ibifike ekuqaleni phaa. Ngoku ifika laa kaka ithi ifuna ilaweza yayo. Ngoku amajita akayiphethanga ilaweza yayo. Yhe, awacasibini ekaka laa kaka fondini. Yhe, kwayikaka nje phaa kulaa kaka yeshop. Suke kwanika ikaka once.